dol rong ni bagai kaisa koboi tei nangmani kok thaisingo kaisa ang video upload khlaikya o jagao ang saka o bwrwi thwithangka abotui hinui hinkhe ang tabuk saimankha ani dol tei jani YouTube channel nai tongnai dol borok ano comment khlaikya tei ano je Facebook o SMS khlai saorka bo tabuk bahano thwiyaku hinkhe ang mobile suka bo thwiyaku hinkhe tabuk bo jaga abotui hinui ang norokno puro puribui phunukna bagui ang bini joto biodata je tongmani detail karina bagui try khaikya tei norok bahano kaham hamya olobo video naibai khengkhe check khlainai di je o bwrwi bo kwthang tongko na thwija thangka norok kahamkhe check khlai nainai di hinkai norok screen o kahamkhe nugui tongma khana obongka o je abotui khlai mwasanai o bwrwi tei norok kahamkhe nadi je bini ukulok khamani khanai tei je bini bwskani je khanai tongmani pura same to same khanai je rap mani hinkai bini bumung soi hinkhe Vaishnavi tei bo Facebook thungo norok screen o kahamkhe nugui tongma khana bini Facebook ID o jaga rijak Bithurai Musahari tei je ang dol rokno sanai bono je tabuk thwikya hinui viral khai tongmani bo tabuk bahano thwiyako kwthangno tongkhu abo bono buisi abotui khlai viral khayo hinui bo saka tei bo bini Facebook ID o tamo hinui post khlaikya norok kahamkhe porwi naidi tei bo saka abo kaisa fake news hinui bo saka tei last kok bo tabuk bahano thwiyako kwthangno